Bandolo musango mbe na binyo. Obon bunya bwa muyao Yehova bodino biso. Bodino wana mba ondola onindene di mala olangaso na ponda kalata Yoshua bipasi yeni ya boso mwemba mlonde lombi. Nde na dilange mo esele biso dingane mlema masu oyala sango na mwenge mwa tetelo tina same biani di bambe na bolino binyo. Biane di bambe na bolino binyo binyo tingame ondola keamba na tingam no ondola tete binyo tingame ondola ndola amde na wele non tike kadi batolam la nyungu na monde na memba no binyo na binyo lente bonaba moto nudu bemba yesi bendolo asu bimudi musangi amadangwa nende ewola niolo asi bentunga jongise ndola ande na wele non tike kadi batolam la nyungu na monde na memba no binyo na binyo lente bonaba. Na mabolawa masoma Yehova loba onyola bonbunya na onyola tambu nengele no biso dangwane biso Kristo Yesu sango. Amen. Yoshua epasa boso mwemba lombi nini kalata mbenda esasu mwe o mudumbu mongo dutea onyola omwese na bulu wombwena obole kaponda mese matila be ote nikande omendeno tombwane o bebolo bongo bese na bepe mutamu. Amen. Ebolo yende dongole na mona monya sute abela beno nde tongwele libolo di mabaise juke ala loba. Onin ponda tongwele libolo linonde bowen na musen nikaende mbolo na bedube mambo mena ponde ewo no bebe owala na te na dimene la ebwan na di kuse musen to na di kuse bedube etengen na diwele usontane na tongwele la bebolo kaponda kwala la Yehova dititi nongola mangeama mpenga ndelende bola ebolo na mianu ma Yehova nde na lakisanela diala ao ye tena di bodi bisomo mene osenga eyala nenge mo na bupe mo. Nde nu na nunye na nudube Yehova numaboleye mo nde numanonge tangala lambo abiye na amende tongwele ebola ao amende kusa bowen bwe bola ao ebanja yende eyala sango. Ekawa momene onongo palan na wasabe makwasi tomba dimene otama ponda ewo nje na osibe no bwam omusunga mwese ebanja omabwanyongi oliele nje na etiti to nje na otitino to opomane ube nje na edia epoti owa oboso mulema mongo musibedi no po odimene la koa kaponda jemi ala loba. Bona tete na bona yeye Yehova mona dilakisanemo. Yehova mona dilakisanemo. Eyala ao esipoto na biso. Mɔ́ ndé yé bisɔ́ ó seŋganɛ lásu esoka kusa musɛ̂ŋ mwá mamɛsɛmena dí maɓolanɔ́. Mɔ́ ndé yé esoká muta mwásu, mɔ́ ndé yé esoká tombwanɛ lásu ó eɓoló tɛ́ ó Kristo Yesu saŋgɔ. Amen. Masôma má ɓɛ́ na wá Yehova lóɓa lá loŋgɛ́, nu maléɛ pɛ́tɛ́ bisɔ́ wɛ́ŋgɛ na moto nyéná nyé na owá a tití ná a si tombwánɛ́ ó eɓoló á māɓolanɔ́. Moto nyéná nyé na owá a tití ná a si toŋgwɛ́lɛ́ njéé ná á māsakanɔ́. Tata na sáŋgó, pɛpɛlɛ ɓaɓówedi ndé na ɓato ɓá ɓeboa. Na dísɔ́lɔ́ŋgɔ́ lámu yáó, ó sí dímbíá mikúsa na ɓána ɓá nyué, ó sí dímbíá ɓá ɓamsɔ́lɔ́kí ɓá macháka ɓɛɛ́ ɓá yaŋá ɓɛ́, púndɛ́ wɔ́ ɓá timbí ɓɛ́ etɔ́ ó ɓóŋgwa múna tɔ ɓána ɓaámɔ́mɛ́nɛ́ ɓɔɔ́. Na masɔ́smɛ́ wá ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ́ e ó sí dímbíá tɔ dímbɛlɛ mɔ́ aɓéá mɔ́ ní ntíká jabea na mú púlisɛ ndé jani a lɔ́ŋgɔ na tɛ́mɛ lɔ́ŋgɔ́ lá sim ndé mbɛ́mbá kina mánɛ́ mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ ɓá taɓɛlɛ ɓaɓɔ́. E ɓɛ́ ónyólá mbɔ́ a tɛ́, e ɓɛ́ nyóla ekombo ásū, ó dina lá tetɛ́ múna na ndí msaŋgi. Amen.